Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, nyob zoo rau kuv cov viv ncaus uas nyob rau sab tim ub. Hnub no kuv zoo siab muaj lus rov qab los ntsib nej dua. Hnub no kuv yuav los qhia rau nej hais txog hais tias cov teb chaws ntau ntau nyob thoob plaws qab ntuj no, es yog lub sij hawm tam sim no koj yog ib tug ntxhais es koj tab tom npaj mus nrhiav ib lub neej ua, es koj yuav nrhiav mus rau lub teb chaws twg thiaj li yuav zoo. Kuv yuav los qhia rau koj hais tias lub teb chaws twg uas yog lub zoo tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim no. Tab sis kuv xav hais rau cov niam tsev txhua txhua leej hais tias kuv tsis yog ntxias nej sawv daws. Qhov ntawm no yog ib qho uas kuv los hais tseeb tseeb xwb. Kuv tsis yog ntxias cov txiv neej lossis yog kuv tsis ntxias cov hluas nkauj kom sawv daws yuav tsum mus yuav txiv nyob rau lub teb chaws kuv hais. Tab sis qhov ntawd tsuas yog ib qho zoo uas kuv qhuas txog thiab ib qho zoo uas kuv xav hais tias yog hais tias koj txiav txim siab xwb. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia rau nej hais tias lub teb chaws twg uas yog lub zoo tshaj plaws rau koj mus ua ib yig neej. Lub teb chaws peb muaj xws li hais tias Suav, tam sim no peb cov hluas nkauj Hmoob, tsis hais koj yuav nyob rau Nyab Laj teb nyob rau Nplog teb, feem coob peb muaj ib peb lub teb chaws uas tam sim no peb cov ntxhais Hmoob vwm tshaj plaws, yog teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Suav. Peb lub teb chaws no yog peb lub teb chaws uas ua rau peb cov ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus xav mus, txhua leej txhua tus xav hais tias lawv muaj nyiaj, xav hais tias lawv zoo. Hnub no niam laus yuav los qhia rau nej hais tias lub teb chaws twg yog lub zoo tiag tiag, lub teb chaws twg yog lub muaj nyiaj tiag tiag na. Kuv hais qhia rau nej hais tias Nplog teb Nyab Laj teb los yeej zoo, yeej muaj nyiaj, yeej muaj kev hlub. Teb chaws Amelikas, teb chaws Suav, teb chaws Fab Kis los yeej muaj nyiaj, yeej muaj kev hlub ib yam nkaus. Tab sis qhov zoo ntawm lub teb chaws Suav, nws yeej vam meej kawg, nws yeej zoo kawg, tab sis nws tsuas zoo rau cov nom cov tswv xwb. Nws tsuas zoo rau cov neeg luag yug nyob rau pem, luag muaj kev txawj kev ntse, ces nws thiaj li zoo. Yog hais tias zoo npaum li ntawd vim li cas niaj hnub tam sim no Suav thiaj li tuaj nyob rau peb teb peb chaw, Suav thiaj li tuaj ua lag ua luam, vim lawv twb tsis muaj txoj kev khwv noj lawm. Vim hais tias Suav lub teb chaws neeg coob dhau lawm. Lawv yeej nyob tau zoo dua, lawv yeej muaj tej vaj tsev zoo dua. Hais txog vaj tsev, hais txog kev kaub nab lawv muaj tshaj Nplog teb, tab sis hais txog kev ywj pheej tej zaum koj yuav tsis tau txais kev ywj pheej li koj nyob rau koj sab teb chaws Nplog los yog sab teb chaws Nyab Laj. Yog hais tias nej cov ntxhais nej xav hais tias nej yuav mus yuav txiv Suav, kuv pom zoo rau nej yuav ib tug txiv nyob rau nej lub teb chaws Nplog los yog teb chaws Nyab Laj nws zoo dua. Vim hais tias nyob rau yus teb yus chaw koj xav khwv li cas los tau, koj xav noj li cas los tau, xav nyob li cas los tau. Yog li ntawd lub teb chaws Suav kuv muab ua hais tias yog lub tsis zoo, yog koj yuav xaiv tsis txhob mus, nws tsis zoo dab tsi rau koj. Vim hais tias txoj kev khwv Suav khwv tshaj plaws li, lawv thiaj li muaj nyuam qhuav muaj li ntawd xwb. Lawv tsuas yog muaj lub vaj lub tsev xwb, lawv tsis zoo li koj nyob rau teb chaws Nplog koj muaj liaj muaj teb muaj av. Yog hais tias koj yuav txiav txim siab mus yuav txiv Suav xwb ces tsis zoo rau koj, ces tsis mus los tau. Kuv pom zoo li ntawd, xws li uas peb twb pom ib co ntxhais lawv mus los yeej tsis zoo dab tsi lawv rov qab los. Yog hais tias yuav los tham txog rau lub teb chaws Fab Kis, nws yog ib lub teb chaws yeej zoo kawg, nws yeej muaj noj muaj haus, nws yeej zoo kawg, kev mus los yeej yooj yim dua, nws yeej zoo kawg li nyob ntawm koj nyiam mus xwb. Nws yog ib lub teb chaws zoo uas koj mus yuav txiv los tau. Tab sis hais txog hais tias kev khwv, tej zaum nws yuav tsum khwv dua li teb chaws Amelikas thiab nyob rau ntawm thaj chaw uas koj mus tau. Hais txog hais tias lub teb chaws nws vam meej thiab nws muaj txoj kev ncaj ncees sib luag. Teb chaws Amelikas nws yog ib lub teb chaws uas zoo kawg li thiab. Teb chaws Amelikas tos kuv hais tias zoo, teb chaws Fab Kis los yeej zoo, tab sis kuv tsis tau nyob, kuv tsis paub hais tias nws coj noj coj ua zoo li cas, tab sis kuv yeej hais tias nws yeej zoo thiab, qhov ntawd yog koj tuaj mus los yeej zoo. Nyob rau teb chaws Amelikas yog lub kuv nyob kuv paub hais tias zoo, vim rau qhov kuv twb nyob Nplog teb los lawm, ces kuv paub hais tias nws zoo. Vim li cas nws ho zoo? Peb yeej khwv ib yam nkaus, tsis hais tias peb yuav nyob rau lub teb chaws twg nyob rau qhov twg los peb yeej khwv ib yam nkaus. Tab sis nyob rau Nplog teb, peb khwv, peb tsuas khwv tau los txaus noj txaus haus xwb. Nyob rau Nplog teb, lub zog tsis muaj nuj nqis, lawv tej khoom noj khoom siv muaj nuj nqis dua. Vim hais tias lawv tej khoom noj khoom siv, peb mus ua ib hnub zog, peb nyuam qhuav coj los yuav tau ib lus nqaij xwb. Peb mus ua ib hnub zog twb tsis yuav tau ib lub tsho zoo li lub kuv hnav ntawm no. Yog li ntawd nyob rau Nplog teb peb lub zog tsis muaj nuj nqis, es peb thiaj li tsis muaj kev vam meej xwb. tab sis nws yeej zoo kawg li. Nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no, yus lub zog muaj nuj nqis, vim hais tias yus mus ua hauj lwm, koj mus ua ib hnub hauj lwm xwb, ib yam nkaus li koj nyob Nplog teb koj mus ua ib hnub teb, tab sis koj coj los yuav khaub ncaws yuav cov zoo zoo, koj twb laib ob lub peb lub lawm, yuav cov tsis zoo koj twb hnav tsis tag lawm. Nws zoo li ntawd. Koj coj los mus yuav nqaij noj, yog koj yuav qhov zoo zoo los koj yeej tau noj ib lub vas thiv diam lawm na.